こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。はい。ですね、そろそろね、ちょっとスタートのいろいろ考えたいですね。Do you speak virus? What is called sending chemical messages? ウイルスと話せる？ファージは化学物質のメッセージを送っていると。ファージってご存知でしょうか。私がファージについて初めて知ったのは、変な生き物という本で知りましたかね。そうですね。変な生き物、ご存知でしょうか。変な生き物2やったと思うんですけどね。そうです、ファージ。ですね、ファージ。頭のなんか、カクカクした頭に足がペヨーって棒がついとって、それに足がペヨペヨペヨって生えてるっていうね、ファージ。見てると結構愛嬌のある、感じですけども、本当にあんな形してるんですね。なんか電子顕微鏡写真とか時に見ますけど。さて、そのファージなんですけどもですね、そのやりとりができると。ファージ同士で。ウイルスなんてのは、ようね、生物と無生物の間や、なんとやらと言われたりしますけどもね、もうそもそも代謝も何もありません。分裂もしません。自分だけでは。というやつらなんですが、果たしてこいつらを生き物かどうなのかという話なんですけども、まあ、それとは別として、まあ、そういうやりとりができると。化学信号でやりとりができると。どうやってやってるんでしょうね、という話でございます。結構深い話です。はい。Okay, first I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. Viruses are sending a message by using the chemical signal. Sometimes viruses is sending a message and make a decision whether they will kill the host or not. This is the first time that the virus who kills the bacteria has a system of communication, and also the researchers have already found the other type of virus can send a message to other their powers. So this result will connect to the this will connect for dealing with the virus that infect to the person. This finding was announced by the Lotem Sorek, the Israeli researcher. First, Mr. Sorek was researching about the bacteria Bacillus subtilis. Is taking a communication with others who protecting the phage. But in actual, the researchers find the invader of bacteria phage that is called PHI3T is making some chemical that affecting to the behavior of other virus. Phage can invade in two ways. In many patterns, they multiply, they invade and multiply and hijacked host and them multiply and killed
the host. But not only that, they can insert the genome into the cell and enter to the ill sleep until they will triggered and starting the multiply. First, and Mr. Stroke and the researchers put the bacteria and phage entered into the flask, and many times phage killed the bacteria. Then they checked the molecule in the flask. They find some mysterious proteins. They flushed this protein and feed into the other flask that is in the phage and bacteria. Then the behavior of phage changed. Many phage stopped to kill the bacteria and insert the gene into them. The researchers called this molecule arbitrarium. After the 2.5 years research, the researchers identified this arbitrarium as the protein, viral protein, that seeps out from the bacteria. When this arbitrarium's level becomes high, and that is, in other words, many bacteria was killed, phage stops for killing the bacteria and insert the gene and go to sleep. If phage kills the bacteria all the time, the host will devastate, destruct, and them. The phage will also destruct. It will also become a destruction. So they will stop. They stop the killing of bacteria and wait for recovering the host. This is a very big finding. Solek will keep the research, and Solek have kept the research and then find 100 types of system from other viruses, and this information will help the curing way for the virus that has a sleeping time like HFA。 はい、ほんなら行きましょうか。ですね、ウイルスがですね、触手に感染して殺すかどうかという、すぐに殺すかどうかという決定を化学信号でやり取りしていたと。まあ、やり取りってほどでもないんですけどね。まず細菌を攻撃するタイプのウイルスがコミュニケーションを取れるなんていうのは初めての発見です。そもそもあいつは喋れるんかと。すでに研究者たちはですね、他の、タイプのウイルスにおいてもこれが見つかっていると。コミュニケーションを取っていることが分かったということで、もしかしたら今後のウイルス対策で、つながっていくかもしれないと。今回の発見はイスラエルのローテム・ソレクさんという人たちが、発見。
1月18日に発表したものです。それこちらは、バシラスサベテリスというバクテリアがですね、ファージから身を守るためにコミュニケーションを取っているかというのを調べていたわけです。ところが実際に見つかったのは、このバクテリアに侵入する側の PHI3T というファージが、ウイルスが化学物質を作っていたことが分かったと。ファージというのは2つの方法で細胞に侵入します。1つは普通に侵入して、で、宿主細胞をハイジャックして、で、宿主が死ぬまで分裂し続けるわけです。食い散らかすわけですわ。ただ、それだけじゃなくてですね、場合によっては、自分の遺伝子を細胞の中に注入するだけして、分裂をするまで休眠をすると。研究者たちが、調べたところですね、まずバクテリアとファージをフラスコに入れると、多くの場合はバクテリアを食い殺すと、ファージが。そしてそれをろ過した。ろ過するとよくわからんタンパク質が出てきました。このタンパク質はドイツのものかということを調べていたんですが、再度このタンパク質を注入した状態で実験を行うと、ファージの行動が変わったわけです。そして多くのファージが遺伝子の注入だけを行って休眠をし始めたわけです。この物質を研究者たちはアルバトリウムかなと呼んでいます。アルバイトですね。アルバイトリウムかな。ラテン語みたいなんですけどね。アルバイトリウムにしときましょうか。アルバイトですし。ほい。で、2年半にわたる研究の後ですね、このアルバイトリウム。これはウイルスのタンパク質だったと。バクテリアが死んだ後にバクテリアの中から出てくるウイルスが作ったタンパク質だった。そしてこのタンパク質の濃度が高くなると、ファージは遺伝子の注入だけを行って、休眠を行うようになると。これはなんでかと。言うたらですね、細菌が死ぬとこの、物質が溢れ出るわけです。要するに、これの濃度が高いということは、細菌がいっぱい死んでいる。逆に言うと、今生きている細菌が少ない。飯が少ないというわけです。飯が少なくなったらですね、飯が全部なくなったら全滅してまいりますわ。要するに食う方がですね、全部死んでもうたらんなもん、食われる方が全滅したら食う方も同じ運命をたどることになるわけです。で、そうならないように、生かさず殺さずのところを取るためにですね、この物質が増えると。ファージは殺すのをやめて、休眠状態に入って、宿主の数が増え直すのを待つわけです。この発見は非常に大きな発見です。それこちらはもうすでに他のウイルスからもこのシステムが見つかっているということを報告しておりまして、この情報がもしかしたら他の人間に感染するようなウイルスの潜伏時期など調べるために有用になるかもしれないということを言っているということです。Okay, thank you very much for listening. Goodbye.